A buku voor Johannes 14, vers 6. Jezus taki gehem taki. Mi de da Pasi. Da waarheid nanga da libi. Dus als ma bleti ataki Jezus na Pasi. Ataki tu Pasi na mode. So tu say yo teke. Want sa Jezus taki? Mi de da Pasi. Da waarheid nanga da libi. Okay, Jezus na a waarheid a Pasi anga a libi. Okay, da poboro ko apis da giu. Poboro ko apis da giu. Sana a Pasi. Want ataki so tu Pasi yo teke Jezus. Da sana a Pasi. Jim sana a Pasi mi brada. Go alvast na Mattheus 7 vers 12 vers 14. A buku voor Mattheus hoofdstuk 7 vers 12. Wedang alasani disi uwani trawan fu dugi so musu du di dem tu. Because disi de da wet nanga da leri fu dem profeti. Na wet nanga leri de profeti, chago? Waka gona eni da smara portu. Because da portu de bigi. En da Pasi de bradi. Disi sa chari sumago pori.